Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, añárattún ei dui ek dinor bútore onora biccóbaci dehór, añára Bangladecór maze hodúkkun zelar maze, ancto nowan zelat faní dhufi, zibá Indiyar Barakar banottún faní aiyóre dhufiyóre manúic oiran birana ói giyé goi. Aiccé de náki báñgi diyé de? Giya saijjé de, doroza sári diyé de. Doroza sári diyóre zedúkkun manúic oiran biran ói giyé goi. Yián. Toi decibacire hoó zadde, añárar Hásanullah báiye. Añárar Hásanullah báiye hoó de kiyá, musolman báiye hoó de, beggún báiye bái, beggún bái, añára beggún roktor bái. Kuti kuti Bangladecór zominor maze musolman báiye báic zargói. Keéngori bordac gorí, aijja Hásanullah báiye bordac gorí no fariyóre. Toi Hásanullah báiye hoó de añára uggwá Rohingya komiti buli hoó, añára uggwá komiti bainní, zará net zogotot asón, taráttu zodi íbar maze musáda goitté mone gorí faribá kiyá, dukkí maincólla buli hoiyóre, toi ki hoitó sás? Bái, tará añáráre tani tuli loi zai. Ó ma, keén tuli loi no bái, hoóre fare, tiañ di fare. Añára Rohingya zatire tará bukot oza loiye, ziyán fare yían modot goijjé. Há bái, e lo bái, nafot doriyótte tuli aní añáráre astoro diye, bostoro diye, háiddo diye. Bangladecór cúkuriya añára hácor kiyamotor din fore no faijjum. Honódin no búillum añára, honódin sirodin no búillum. Aijjó Mahbub Alom Minar báiye, beggún añára báiyain, báiyain, ek mar feçor báiyain, beggún añára. Idaning sóde Mahbub Alom Minar báiye ze hammín gorér. Ó bái, búlibar hotá né? Añára cúke dekíle añárattú bordac no ói, añára forda fari zagói, cúkor faní bái zargói, añára zai no fari de. Óre, Bangali, añáráre ki dito? Onumoti dito, hoilé añára zap fura zai na, zare ze durottú fari, he durottú bazar zai. Are, hé Bangali Bangladecót foijjé re boro dukkót. Hé Bangali re Rohingya bái gorí zo modot báiyain. Bangali re Rohingya bái bóin gorí zo modot. Bangali Bangladecót foijjé re boro dukkót. Bangali re Rohingya zati gorí zo modot báiyain. Bangali re Rohingya zati gorí zo modot. Ó Allah! Ó bái, dekíle buk fari zagói. Hé Indiyattún bañdore faní Bangladecót ai, aga gura dhufi giyói, tiyaibar zaga nai. Hé Indiyattún bañdore faní Bangladecót ai, aga gura dhufi giyói, tiyaibar zaga nai. Hé dolor faní bacai niyói, hé dolor faní bacai niyói, Bangalir don sombot. Hé Bangalire Rohingya zati gorí zo modot báiyain. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot. Hé Bangali Bangladecót foijjé re boro dukkót. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot báiyain. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot. Hé Bangali hoi, Rohingya hoi, hé eki kolmar bái. Hé gar rotto beggín lal, hono bec kom nai. Hé Bangali hoi, Rohingya hoi, hono hé Bangali hoi, Rohingya hoi, ek kolmar bái. Gar rotto. Gar lou beggín lal, kiyó bec kom nai, báiyain hono bec kom nai. Zeddur faro sahaijjo goró, zeddur faro sahaijjo goró, zará asó bidecót. Hé Bangalire Rohingya zati gorí zo modot báiyain. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot. Hé Bangali Bangladecót foijjé re boro dukkót. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot báiyain. Bangalire Rohingya zati gorí zo modot. Óre San bái ki hoór fúno, ó Ruáingga bái, ki ki goijjíli Bangaliye tuáñrar balaillái. Hé, hé, San bái ki hoór fúno, ó Ruáingga bái. Bangaliye ki ki goijjíli Ruáingga zatillá. Hé, Bangaliye ki ki goijjíli Ruáingga zatillá. Hé, Naf nodittu tani tulil. Hé, Naf nodittu tani tulil dóri Ruáinggar hát. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodor báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodor. Hé Bangali Bangladecót foijjé re boro dukót. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodor báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodor. Ere ye hé San bái bainde uggwá Ruáinggar komiti, Minar bái, Anuwar bái asé re fuáñti. Hé ye hé San bái bainde uggwá Ruáingga komiti, Minar bái, Anuwar bái asé fuáñti. Gorib duki seba goittó, gorib duki seba goittó, foille manúic bifodot. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot. Hé Bangali Bangladecót foijjé re boro dukót. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot. Ei Bangali Bangladecót foijjé re boro dukót. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot báiyain. Bangalire Ruáingga zati gorí zomodot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.